Sosiedade sivíl konsidera lian portugés la sai barreira atu kompete iha mundu traballu. Daudaun ne'e ema hotu preokupa ho lian portugés ne'ebé sai polémika iha públiku, hafoin reitór Universidade da Paz nia diskursu ne'ebé virál iha média sosiál, wainhira hato'o hela mensajen ba graduadu sira iha UNPAZ iha semana kotuk, iha ne'ebé reitór kestiona kona-ba língua portugeza la fó vantajen ba timoroan sira atu absorve iha kampu traballu. Ligadu ho kestaun ne'e, Diretór Ezekutivu Timor-Leste Coalition for Education, José Monteiro, defende katak língua la sai barreira atu kompete iha mundu traballu, maibé mentalidade mak nafatin sai alvu atu kria rasik kampu traballu, tanba tuir nia, estudante barak mak remata estudu iha nivel ensinu superiór, hakarak servisu de'it iha instituisaun públika, maibé la iha inisiativa atu sai auto-empregu hodi fó mós servisu ba ema seluk. Traballu la iha relasaun ho língua. Sé mak atu loke kampu traballu? Ita tenke kapasidade atu loke kampu traballu rasik ba ita-nia an, ou ema seluk mai. Tenke Google took lai, ema hira mak ko'alia portugés iha mundu ne'e. Se la sala ne'e kuartu ka kintu língua mais uza iha mundu. Ne'e signifika benefísiu barak fali. Se ita mak maka'as, ita labele hanoin de'it eskola para depois sai traballadór. Oh, ne'e labele ka. Ita hanoin de'it agora, língua portugeza ema barak, milhões, 10, 20, até atus, 100 milhões populasaun mak uza língua portugeza. Ne'e konsumidór di'ak. Entaun, ha'u tenke, ha'u eskola matenek ona, ha'u remata iha universidade, ha'u bá loke ha'u-nia kompañia, ha'u-nia konsumidór mak sira ne'ebá. Se ha'u hakarak fa'an ba, por ezemplu, ha'u fa'an ha'u-nia ai-kameli iha Timor. Ha'u-nia konsumidór, mas ha'u bele komunika portugés ba sira, para depois se influénsia sira mai hola ha'u-nia ai-kameli. Ne'ebé, ita labele prepara ita-nia joven sira atu sai traballadór. Ambisaun aas uitoan mak la to'o, depois mak sai traballadór. Sai businessman ke, sai auto-empregu pelumenus. Ita labele hanoin, ita kakutak atan nafatin tenke para ona. Ita dala ruma hanoin katak ba portugés, ba pesoa ema ne'e mak mai kolonializa, halo ita sai atan, língua mak halo ita sai atan. Tenke konsiente katak ita-nia mentál mak halo ita sai atan. Maske nune'e, Diretór Ezekutivu Fórum ONG Timor-Leste, Valente da Costa Pinto hateten, governu no universidade sira presiza halo reflesaun, tanba realidade ne'ebé hatudu, ajénsia internasionál barak ne'ebé kria kampu traballu iha rai-laran, presiza rekursu sira ne'ebé iha abilidade ba lian inglés, maske lian portugés sai nu'udar lian ofisiál iha Timor-Leste. Reitór UNPAZ ninian, i saida maka ami haree katak nia deklarasaun ida-ne'e, nein atu sita uitoan, atu kestiona uitoan kona-ba desizaun Estadu atu opta lian portugés hanesan ita-nia lian ofisiál. Maibé ne'e haree husi aspetu kona-ba oportunidade. I iha ne'ebé ke realidade Timor, ita iha kualkér oportunidade servisu ne'ebé iha ke ezije ema hotu-hotu, ka aplikante sira tenke komprende kona-ba lian inglés ka ho lian servisu sira seluk. Entaun, ne'e hanesan reflesaun ida ne'ebé ke universidade sira hotu-hotu tenke haree ba sira ninia graduadu sira katak, tanba realidade Timor ita la iha ajénsia barak ne'ebé ke ezije ita tenke hatene lian portugés, exetu governu. Antes ne'e, proposta lei baze ensinu superiór aprova ona husi Parlamentu Nasionál iha fulan Juñu liubá, ho votu a favór 38, kontra sia no abstensaun haat. Enkuantu língua portugeza sai nu'udar lian ofisiál iha Timor-Leste, ne'ebé prevee iha artigu 13 Konstituisaun RDTL. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.